Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 4. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve ngaˬ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'e, yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ te k'ai-o. Hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai-o. Aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ ve hk'e, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te-o. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ tuˬ yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ to teˇ to tiˉ cawˬ leh, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ, yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ ve Awˬ pa hpehꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve laꞈ shawˍ hk'aˬ ma peꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ bon chi ma g'a peuˬ. Hk'e te leh, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Yawˇ lehˬ mvuh kuiˬ lo taˆ-e ve teˇ yanˇ, chaw maˇ maˇ htaꞈ yawˇ hpeh veu leh, chaw yaˇ hui htaꞈ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ taˆ-e ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ htaiˍ lo yawˇ yaꞈ-e taˍ peuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ-e ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ biˇ la piˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ taˆ-e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la yeˬ la piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh yaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e uiˍ la ve k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, laꞈ lehˉ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ te leh heˍ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw meuˆ chiˇ veu ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ choˬ hpawˇ oˇ hpawˇ meuˆ chiˇ veu g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ uiˍ la tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ uiˍ la chehˇ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yeˬ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ to oˇ ve lehˬ, awˬ tcuhˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ pa taw, teˇ taw leh teˇ taw caˉ daꞈ taˍ leh, awˬ hk'eun teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ a shu yawˇ ve kanˉ cawˬ ve hk'e te ve pa taw, awˬ to oˇ ve uiˍ la ve yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ te ve hk'e nawˬ hui taˇ k'awꞈ te. Yawˇ hui dawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, nyi ma heh leh teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ k'ai leh, G'uiˬsha ve teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ caˉ daꞈ. Yawˇ hui lehˬ, yaꞈ taw puiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, chaꞈ chiˆ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te gaˇ jaˇ leh, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te tuˬ, yawˇ hui a shu yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ oˇ hk'e g'a henˇ taˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, nawˬ hui yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a henˇ taˍ ve k'o, haiˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a henˇ taˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ-oˆ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Hk'e te leh, heˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaw daꞈ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui nyi ma zuhˆ ve htawˇ, venˇbaˆ taˇ te. Mvuhˇ nyi maˇ k'ehˬ sheˍ htaˇ, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ-oꞈ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ. Shu ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ jaw ve chaw taˇ k'awꞈ hk'awˇ loˬ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ ga piˇ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve laꞈ sheh yehˇ leh daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te-oˆ. Nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve tawˇ ceh tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve daꞈ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw-oˆ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo yinˉ tcuhˉ taˍ laˇ peuˬ. Shu htaꞈ nyi ma naˬ ve, shu htaꞈ beuꞈ ve, shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu htaꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve leh shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ htawˇ baˬ taˉ-oˆ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ.